Hoy vamos a aprender a hacer una fogata así para que cuando vayas al campo sorprendas a todos. Y lo que necesitamos es papel, palitos, leña y plástico. Y lo primero que tenemos que hacer es doblar todos los papeles como chorizos de esa manera. Vamos a empezar de una vez así. Entonces una vez que ya tengas varios chorizos de papel, tomamos la leña más gruesa y ponemos en el centro. Y una vez que esté en el centro ponemos los chorizos de papel a los costados. Y una vez que ya tengamos todo eso, tenemos que agarrar los palos y ponerle encima, que esté bien tapado. Y nos tiene que quedar así. Después ponemos toda la leña encima y tiene que quedar algo así. Y después agarramos las bolsas plásticas, los ponemos todo por encima y solo queda encender. Y va a encender. Y vemos que rápidamente enciende.